اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى، إن إلى ربك الرجعى، إن إلى ربك الرجعى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Xwişk û birayên hêja, dostên ezîz, silavê Xwedê li we. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku hûn tenduristîkî baş de bin, hûn parastî bin di vê nexweşî û vê musîbeta ha de înşeallah. Hûn bi xêr û xweşî jî hatin şemîkî nû ku em her şemî hewl didin saetekê ku em bersiva hîn pirsa bidin li gorî îmkanê xwe, li gorî quduratê xwe em bersiv bidin înşeallah. Berî ku ez bersiva jî bidim min sozek jî dabû di xeleka çû de yan jî şemiya çû de ku em meselên telaqê jî hinkî berdewam bikin. Eger li bîra we bê di heftiya çû de min rengê telaqê ji we re da diyarkirin. Îro hinekî jî berdewam bikim di wê babetê de ku ez ji we re bidime xuyakirin ku çend kes hene telaqê wan nakevin û xalîben sualê ku ji me têne kirin, pirsê ku ji me têne kirin di meselên telaqê de xalîben di van mewadîa de ne, xalîben ji van kesan e. Ji ber vê yekê jî ji bo xatirê ku ew meleke, ew îmkaniyet, ew melûmat li cem we çêbibin, ku hûn bizanibin ka berdana kê dikevê û berdana kê nakevê, di heftiya çû de me hin rengê berdanê dane xuyakirin. Îro ez berdewam dikim di wan şeş heft deqê ewil de berî ku ez li pirsê we vegerim, ku ez bidime diyarkirin ku çend kes hene berdanê wana nakevin. Yanî ku lefza berdanê ji devî wî na derket, ka gelo dikevê yan nakevê ez ê ji we re bidime xuyakirin. Ê yekem ji van mecmûa ku berdana wî na gelo dikevê yan nakevê, berdana mirovê sekran, mirovekî ku serxweş bûbê, Iraq vexwar bê. Iraq jî hûn dizanin ku Pêxember eleyhî selatû weselam nêav lê kiriye Ummul Xebaîth, dayîka xebîth e û tiştekî ji kebaira ye muherrem e bi nessê Qur'ana pîroz, demê ku ayeta Qur'ana pîroz ji me re dibêjê, Ya eyyuhellezîne amenû, gelî kesên behwermend, Ne'm ya Reb, belê ya Xweda, Innemel xemru wel meysiru wel ansabu wel ezlamu ricsun min ameli'ş-şeytani fectenibû, xwe dûrî bikin. Lê eger hat mirovekî nêzîkî vê heramiya ha bû, mirovek hat û nêzîkî vê kebaira ha bû û di wê haleta supê de jina xwe berda. Ka gelo jina wî na tê berdan yan nayê berdan? Ulemaê musulman e, fuqehaê me, melayên me li ser di re'yan e. Re'ya ewil re'ya cumhurê fuqehaa ye. Û ji bo xatirê ku em di Îhya TV de em hevdû fêr dikin, em hevdû dielimênin ji bo xatirê ku em van mustelahata nas bikin, demê ku em dibêjin cumhur meqsed pê jê piranî. Fe cumhurê ulemaa, piraniya fuqahaa, piraniya ulemaa dibê ew kesê ku jina xwe berda di esnaê ku serxweş bê, dibê jina wî jê hate berdan. Delîlê wan e, dibê delîlê me ew e ji ku Pêxember eleyhi selatû weselam di hedîsekî xwe yê mubarek de dibêjê, Kullu talaqin waqi'in illa talaqil mehtuh. Her talaqek ketiye illa talaqa mirovekî dihn. Û dibêjin mirovê sekran ne dihn e. Pêxember eleyhi selatû weselam dibêje telaqa her kesî dikevê îlla mirovekî dîn. Û mirovê sekran ne mirovekî dîn e, feberdana wî dikevê. Delîlê way di dua dibêjin, dibê eger ê sekran tiştek kir, cerîmek kir, diziyek kir, kuştinek kir, Cihê îtîfaqê ye cem cemî'ê mezahibên fiqhî ê îslamî, cem cemî'ê fuqehaê heta qanûna wed'î dibêjin ev însanê ha wê ê muhasebekirin ser teserrufatê xwe. Fe bi vê yekê dibêjin berdana ê serxweş dikevê. Ev medhebê ewil bû ku min ji we re got medhebê cumhûrê fuqeha ye. Mezhebê diduwe, qewlê diduwe, qewlê Hezretê Usman e Îbnû Effan, xelîfê Pêxember eleyhî selatû weselam û gelek ji sehabiyên Pêxember û di nav fuqehaê me yê muteexir de Îmamê Muzenî ji fuqeha û ulemaê mezhebê Şafiî ye, dibê berdana mirovê sekran nakeve. Çima nakeve delîlê we çi ye? Dibê delîlê me destpêkê de ayeta Qur'ana pîroz e demê ku dibêjê, La teqrebu ssalate we entum sukara hetta te'lemû ma teqûlûn, Nêzîkî limêjê nebin wextê ku dema ku hûn di haleta serxweşiyê de bûn ji bo xatirê ku hûn bizanibin ka hûn çi dibêjin. Fed bê meyze bike, Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de ji me re dê diyarkirin ku mirovê serxweş, mirovê sekran ava nizanê ka çi ji devî wî na derdikeve. Ev delîlê way ewil. Delîlê way di duwa dibêjê ew hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam ku we anî ziman ku her berdanek dikevê îlla berdana mirovê dîn dibê destpêkê de destpêkê de ev hedîsa hana hedîsekî zeîf e. Ya di dua, mirovê serxweş em wî bigihêne mirovê dihn ewlatir e ku em wî bigihêne mirovekî biaqil. Ya sisiya dibê rast e em muwafiq in li gel we eger mirovê sekran fi'lek kir em muhaseba wî dikin lê em ferqê dixine nabeyna qewlê wî de, lefzê wî de, axiftina wî de û di nabeyna fi'lê wî de. Fe mirovê sekran ev beşê yekem bû ku me jev re da diyarkirin, mirovê sekran telaqa wî dikevê ka nakevê, kesê cumhûrê fuqehaa dibêjin telaqa wî dikevê, qismekî dî ji fuqehaa Îmamê Muzenî ye, gelek ji sehabiyên pêxember e, serkêşa wana dikê ku Hezretê Usman e, dibêjê berdana kesê ku sekxweş bûbê berdana wî na nakevê. Qismê di duwa ji wan kesên ku berdana wan gelo dikevê yan nakevê. Bi zimanê fiqhê em jê re dibêjin telaqul xedban, telaqa wî mirovê ku iciz bûye. Û exlebê xelkê telefona min dikin alo şêx selamu aleykum min jina xwe berda û şêx ez aciz bûm. Yaw normal e, ma kes jina xwe naberdê celseke romansî de yanî. Kes na ew pîreka xwe rûniştine û ji xwe re dendik û fisteq û bindeqa dixwin û celseke romansî ye û jê re bêjê bê wela min te berda. Exlebê em berdan çêdibê netîca ku muşkilek çêbûwe, netîca ku qerebalîx nabeyna jin û mêr de çêbûwe, icizîbûnek çêbûwe, mirov jina xwe diberdê. Fa ev rastî hiceteke gelek cara xelkê me xwe dixine wê meselê de elo şêx min jina xwe berda û lê şêx ez aciz bûm. Kekê min eciz, fuqehaê me teqsîm kirine li ser sê qisma. Wextê gotibêjî ez aciz im, tu telefona mirovekî mala dikî, tu dibê min jina xwe berda û ez aciz bûm, ez ê niha ji te re dime xuyakirin belkî tu ne muhtacî ku telefona mala jî bikî. Ecizbûn sê beşê xwe hene. Qismê ewil ku mirov aciz bû ta derecekê ku ev însanê hana feqda kontrola xwe kir, seyterê nema li ser nefsa xwe dike, nema dizane çi dibêje, axiftin ji devî wîna derdikevin bê kontrol. Însaneke giha merhelekê aciz bûye, di esnayê axiftinê de bêhna wîna teng bû, icizbûnekê lê daye, ew icizbûna wî ew gihande merhelekê ku nema kontrolê li ser nefsa xwe dike, nema kontrolê li ser zimanê xwe dike, nema kontrolê li ser devê xwe dike, axiftin ji devî wî derdikevin bêyî ku hayî wî jê hebe. Evna cihê îtîfaqê ye cem cemî'ê mezahibê me yî sunnî ye ku telaqa vî kesî nakevê. Çima telaqa wîna nakevê? Dibê ji ber ku hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re dibêjê dibê la telaqa fî îxlaq wextê ku aqil hate girtin, wextê ku mêjî hate qepatkirin, perdek hate ser mirov nema ber xwe dibînê, dibê axiftina wî berdana wîna nakevê. Ev qismê ewil ji wan kesên ku dibê em eciz bûn. Qismê di duwa însanek heye eciz bûwe lê kontrola wî ne li ser wî ye û zanê ku çi dibêjê û her axiftinek ji devî wî derdikevê zanê meqseda wê çi ye û çi dibêjê. Ev jî cihê îtîfaqê ye cem cemî'ê fuqeha e ku berdana vî naketiye tevli ku aciz e. Rast e aciz e lê kontrola wî ne li ser nefsa wî heye zanê ku çi dibêjê. Ma ê sisiya ku fuqeha ê me jê re dibêjin dibê ew ê beynebeyn yanî nabeyna va her du kesa de nabeyna wî kesê ku kontrola xwe winda kir û di nabeyna wî kesê de ku kontrola wî na ser wî ye li hişê xwe ye aciz e li hişê xwe ye lê tê dehfdan û belkî exlebê xelkê ji vî qismî ne tê dehfdan ji wan gotinê berdanê re. Evna jî ji bo xatirê ku hûn bizanibin cumhûrê fuqeha dibêjin evna jî berdana wî dikevê. Îbn Qeyyim el Cewzîye pirtûkeke wî heye navê pirtûka wî jî Îxathetul Lehfan fî Edemî Wuqû'î Telaqil Xedban behsa vî qismî dike Îxathetul Lehfan fî Edemî Wuqû'î Telaqil Xedban dibê berdana vîna neketiye û 26 delîla tênê Go ev însanê beyne beyn na ê go ku nabeyna va her du kesên go yanî yê go kontrola xwe winda kir û ê go kontrola wî hê li wî ye dibê berdana vîna nakevê. Îbnu Qeyyîm jî ji bo xatirê nîşanekê, elametekê bidê xuyakirin ji viyê beyne beyn re dibê ew kesê go exlebe wextê go ew gotin ji devî wî derdikevin aciz e û tê dehfdan bal berdanê Dibe mubaşereten poşman dibe ya û ne meqseda min berdan bû. Min ne dixwest jina xwe berdim lê nema xwe girt yanî. Fe dibe he eva ê beynebeyn ew ê ku berdana wîna nakevê. Qismê sisiya niha min ji we re got ê ku serxweş û ê ku aciz. Ê sisiya ku berdana wî ka gelo dikevê yan nakevê. Ew ê ku jina xwe berdê berdanekî bid'î. Û eger bîra we bê di xeleka çû de, me jev re got berdana bid'î ku mirov pîreka xwe berdê û pîreka wîna di haletê heyda de bê, me got heyd jî terceme dibê di gorî her yekî ji me di diyalekta xwe de bê li mêjî, di çeka de, dewra şehrî, xwîndîtin, ka her yekî çawa bo xwe dibînê ew adeta şehrî ewa ku mehane pîrek dikevnê de. Wextê ku zilam pîreka xwe berdê di wê haletê de yan jî zilam pîreka xwe berdê di ne di haleta xwînê de yanî di haleta paqijiyê de lê bi pîreka xwe re elaqetekî cinsî kiriye. Bi zimanê erebî em jê re dibêjin fî tuhrên cameeha fîh. Eger însan pîreka xwe di wê haletê berda yan jî piştî ku wîladetê demê xwîna 40 rojî ewa ku nîfas jê re tê gotin. Eger mirov pîreka xwe berda aha di van her sê haleta de jê re tê gotin telaqa bid'î. Bes ev telaqa bid'î yanî meqsed jê mirov gunehkar e eger jina xwe berda eger li bîra we bê ev nama got di heftiya çû de. Lê gelo berdana wî dikevê yan nakevê? Dîse cumhûrê fuqeha dibêjin berdana wî dikevê, delîlê wa jî ew e, dibê Ebdullah kurê Umar kurê Xettab pîreka xwe berda di haletê dewra şehrî de bû, di haletê bêlmêjiya de bû, di haletê heydê de bû. Pêxember eleyhî selatû weselam ji bavî wî re gotiye Umar kurê Xettab jê re gotiye murhu felyuraci'ha. Emrî wî bike bere li xwe vegerênê, fe cumhûrê fuqehaa dibêjin wextê ku Pêxember eleyhî selatû weselam lefzê murhu felyuraci'ha ber li xwe vegerênê, eva nîşan e, eva elamet e ku berdan ket, lê tevlî wê jî Pêxember dibêjê ber li xwe vegerênê. Fe ev qewlê cumhûrê fuqehaa ye. Mezhebê diduwa ku mezhebê Zahiriya ye û mezhebê Îbnu Teymiye ye ku dibêje ê ku pîreka xwe berdê di vê haleta telaqa bid'î de dibê berdana wî na nakeve. Delîlê we çi ye? Dibê delîlê me nefsa delîlê we ye lê rîwayeteke dî heye. Ew rîwayeta dî Pêxember aleyhi selatu weselam nabêje muruhu felyuraci'ha ber xwe vegerênê. Pêxember dibêje muruhu felyumsikha bere wê bigirê. Fe ferq di nabeyna felyuraci' de heye yan felyumsik de heye. Ev jî ji we re hate xuyakirin. Qismê sisiya yan jî qismê çara. Qismê ewil telaqê kesê serxweş, qismê diduwa kesê ku aciz bû, qismê sisiya ew kesê ku telaqa bid'î dike, qismê çara ew kesê ku telaqa xwe muelleq dike. Eger tu çûyî mala filan kes, tu ti berdayî. Eger tu çûyî mala Hesen, tu hatî berdan. Eger tu çûyî mala bavê xwe, tu ji min berdayî bî. Ev gelek xelkê me vê gotinê mixabin bikar tênin. Ev kesê ku bi vî rengî dike di fiqha me îslamî de jê re tê gotin telaqa muelleq. Ev telaqa muelleq gelo dikevê yan nakevê? Cumhurê fuqeha dibêjin telaqa vî kesê ku telaqa xwe muelleq kir, eger tu herê mala bavê xwe tu berdayî, eger tu çûyî mala filan kes tu berdayî, dibê vîna telaqa xwe girê da bi şertekî ve, wextê ku ew şertê hat tehqîq bibe jina wî jê tê berdan. Ev qewlê cumhurê fuqeha ye. Mezhebê diduwa mezhebê Îbnu Teymiye ye. Di vir de jî yanî bên me ziman Îbnu Teymiye got gelek cara de xelk wî bi teşedudê nas dike, di meselê telaqê de ê herî nerm e. Îbnu Teymiye dibêje eger nêta wî got jina xwe berdê, yanî eger yek bêje pîreka xwe eger tu çûyî mala bavê xwe tu berdayî, eger meqseda wî ne ew e got jina xwe berdê divê berdana wî ket. Û eger na meqseda wîna jê tehdîd e, meqseda wîna ku pîreka xwe tirsênê û dixwaze ku pîreka wî biya wî bike, dibê telaqa vîna neketiye, evna weke sondê ye, kefareta sondê lê dikeve û ne zêdetir. Ev jî ê qismê çara bû. Qismê dawî ku diya îro de ji bo xatirê ez vegerime pirsê we ku em jê re dibêjin et-telaqu thelath fil meclis el-wahid ku mirov her sê telaqa bi kar bênê di eynê civatê de yanî zilamek bêje pîreka xwe here min te berda bi her sê telaqa yan jî zilamek bêje pîreka xwe here tu berdayî tu berdayî tu berdayî yanî meqsed jê her sê lefzê telaqê di eynê civatê de bi kar bênê. Cumhurê fuqehaa dibêjin ev însanê hana wextê ku her sê gotinê telaqê nefsa civatê de gotin dibê telaqê wîna dikevê. Lê Îbnu Teymîye û eva ku exlebê merakizê fetwayê bi kar tênin bilmunasebe ha ne mena wê wextê ku ez dibêjim cumhurê fuqehaa mirov bitirsê ino wela bi alimek tenê ye. Îro cumhurê fuqehaa Exlebê merakizê fetwayê alema îslamî bi qewlê wîna nakin, bi qewlê Îbnu Teymîya tenê dikin, ê ku dibêjê dibê Et-telaqu thelath fil meclisil wahid tu'teber telqa wahide, sê berdanê ku însan dikê li yek civatê dibê î'tîbar dibê ku yek berdan e, yek telaqa wî ketiye, ne her sê telaq ketine. Yanî mirovekî ku bêjê pîreka xwe Here min te berdaye bi her sê telaqa yan here tu berdayî tu berdayî tu berdayî li gorî mezhebê Îbnu Teymîye û li gorî ku fetweyên îro merakizê fetwa bi kar tênin dibê berdaneke wîna tenê ket telaqeke wîna tenê ketine û ew gotina wîna ewa ku dibê bi taliq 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 dibê qîmet jê re nîne ji ber ku şertê berdanê ew e ku nabeyna her telaqek û telaqekê Divê valayiyek hebe, divê bênfireyiyek hebe, divê celseke dî hebe, mirov karibê qerara xwe bistênê, çîrok ne heme bi wê rengê teserru'ê bê. Bi vî rengî min pênc eşxas ji we re dane diyarkirin yan jî pênc halat min ji we re dane diyarkirin ku berdanê we xîlafa fuqehaa dikevê û nakevê. Min ji we re got jî di xeleka çû de ez ji wan kesên ku mutesahil im di meselên berdanê de heta ku ji min tê ez nahêlim ku Malbat yanî jevdû dûr kevê. Muqabilî ku qismek ulema êdî jî heye berdanê bi aqil gotin di dixine erdê de. Ev ji we re hate xuyakirin hêvîdar im ku yanî ji we re bê wadihkirin eger Xwedê Teala emir de. û qismet kir ku em karibin berdewam bikin hin mesele nedî girêdayî bi mewdûê telaqê ve ku ji we re bibe weke zincîrekê, wekî silsilekê ku hûn karibin van melûmata xweşik hûn cem we çêbibin, hûn karibin yanî zengîlbûnek cem we çêbibe, hûn karibin bêyî mala jî hûn karibin di wan mesela de ji we re ew alîkarî çêbibe înşeallah. Ez vegerime pirsê we. أبو عصمت مساء شيخ مساء شيخ يعني مساء الخير يعني إيفاراتا بخير قالو تشيد بي هنك بشياتا الميش بكن دياتا خسواتا خواتا كچاتا Jina xalê te nivîsandiye. Wellahî Ebû Usmet ev sual divêt ji min re şerh bike ka meqseda te pê çi ye. Eger meqseda te pê got li vir li mêş dike û ew ji xwe re li pîşiya te li wê diraha li mêş dikin bê goman dirist e û ti pirsgirêka me pê re nîne. Û eger meqseda te li mêja cemaetî ye ku bibine îmam ew sohbeteke dî ye cumhûrê fuqehaa cihê îtîfaqê ye îlle çend yanî qismekî gelekî biçûk Îznê didin wekî dî cumhûrê fuqeha a ku teqrîben dikarê bêjê 99 faslê 99 dibêjin heqê wênan nîne. Bêje ez nizam ka meqseda te pê çi ye yanî. Temo Hişam Hel Şêx Hel Yecûz Qiraet El Quran El Kerîm Bil Hurûf û tu çawayî tu çawayî Spas Xwedê ji te razî ye Bil Hurûf ez fêm nakim meqseda te pê hurûf çi ye yanî rastî qisûrê efû kin yanî belkî hûn bi rengekî dinivîsênin ez nikarim bi wî rengê ku hûn dinivîsên ez fêm bikim yanî ez îstîab nakim yanî mirov bi herfa bixwênê çilo yanî bi herfa bixwênê ez fêm dikim teheccî Yanî mesela mirov bixwênê em bêjin elhemdulillah tu bêjî elîf fetha a bê fetha ba û tu wa bi hev ve girê dê bi wî rengî eger qesda te bê tiştek pê ve nîne normal e mirov xwe fêr dike heta ku karibê lefzê bi kar bênê wextê ku nexasim em insan ne ecem in zimanê erebî ne zimanê me ye mirov xwe fêr dike eger ev bê meqseda suala te bêguman dirist e û tebîî ye û normal e û eger meqsedeke dî heye bi xwendina Quranê bil hurûf bi herfa Divê tu ji min re şirove bikî, daxwaza lêborînê dikim, ez wêna nikarim bêjim. Xwişka Fatma Murad, Mesa'ul xeyr, barakallahu fîk, hel yecuzu sedeq alel îxwe? Êvar baş, hel gelo çê dibê mirov sedeqê bidê bira? Bêguman xwişka Fatima, tu karê sedeqa xwe bidê birayê xwe wextê ku muhtac in, wextê ku yanî ji wan kesê feqîr û miskînan e. Tu karê sedeqa xwe bidê wana û tu xudanê di xêra yî, tu xudanê xêra sedeqê yî û tu xudanê xêra ku te da wan birayê xwe, ew ji eqrebûn e, ewla bil me'rûf, kesê ku nêzîkî te ne, ewlatir in ku tu wê qenciyê, wê başiyê tu bi wana bikê. Yanî li bira û xwişk heqê we heye ku win sedeqa xwe bidine wa, win zekata xwe bidine wana, Demê ku ji wan kesê feqîr û miskîna bin. Eksê ku dê û bav û kur û keça û neviyan e. Yanî bi zimanê me yê fiqhê em dibêjin e dibê el ebu we ma ala yanî bav û banî de ku dê ye û kalik e û pîrik e û wel îbnu we ma nezel û kur û daketina wê ku kur e, keç e, nevî ye evna tu nikarê bidê wana ji ber ku tu mecbûrê wayî lê terefê te em bêjin xuhê te, birayê te, kuramê te, kurxatîkê te, kurmetkê te, keç xala te evê ku em bêjin li vêcel terefê te ne evna dikarê sedeqa xwe bidê wa, dikarê zikata malê Xwedê jî bidê wa, wextê ku ji wan kesên ku zikat li wa diçê û tu xudan xêrekî zêdetirî got te ew zekata hana vêce te li eqrîbaê xwe jî dan. كاك محمد عبد الله السلام عليكم شيخ دكتور مرشد سؤالي هل يقبض أرواح الجن أيضا مثل الإنس وأين يدفنون أمواتهم وشكرا شيخي Dibêje silav û ka gelo rihê cina jî ew jî tê qebidkirin, tê girtin, tê standin rihê cina ew jî wek rihê me însan e û ka cin li ku dê têne veşartin. Rastî hê mew'id ji min re nehatine kekê kekê Mehmûd. Kekê Mehmûd hê ji min re ti dawe nehatiye ku ez herme cenazeke cina ez hazir bim heta ku ez ji te re bêjim ez nizanim. Yanî melûma ku ez nizanibim ez pê neaxivim û ez xwe naxime wan melûmetekî ku ez bidim ku la ilme lî. Hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam dibêjî ecraukum alel futya ecraukum alel nar. Kesekî ku bê melûmat bê bingeh rabê biaxivê ez nikarim di wê meselê de biaxivim madam melûma min nîne. أحمد علي شيخي العزيز سؤال هل يجوز قراءة القرآن الكريم على الميت ولا بس الدعاء؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. يعني نزانم جارنا يعني از عذر دكم راستي جو بركي دبي جو هنجوا نو درباسي وشانات بن يان جارة أولا هاتنا وشاني. بس تديت وقتي جو السؤال هر حفتي مكرر ب يعني نفسيا مروف تعبي يعني نفسيا مروف خود حسيقو يعني خو دوبارتك يعني هر حفتي از نفسها موضوع عدد آخر هر حفتي نفسها صحبتي دد آخر. مروف بچك يولو دليونا غمگين دبي مروف دليونا عجز دبي دليوي تيش كاندن. تبلو جو اس حرمت دقرم دبي جو هن جوا جارا أول جي من درباسي وشان دبن وفرصتك ديت جو ونوي سؤالا خو بك لازوي حرمت جي دقرم. اللي بقشتي يعني فايرو أب وشانا مي سؤالو برسبة أبا سيزده هيا سيزده حلقة ده أزمي موضوع تكرار دكم. يعني أو يك جوانا موضوع بنجي يعني كان مواضيع هنا هر حفتي هر حفتي أم برسبا وين عددن. ككمي هجا أحمد مسألة دعائش وجه اتفاقية جم جميع علماء قمروف دكاري دعاج اي مريرة بكي. مسألة خوندنا قرآن جه خلافي الجمع علماء جمهور علماء دبيجن خوندنا قرآن ناقه امري. قسمك جو علماء أو سركيش وأنا إمام مي نووية خد تعالى رحمه لي بكي دبي بشرط أن يستتبعها بدعاء. يعني بشرط وقت قوت خلاص كل خوندنا قرآني تبيجي يا ربي خيرا في ختمة قرآني يا ربي خيرا في خوندنا فاتحي خوندنا في ياسيني بقه نبردستي مريم. وقت قلت أب قوتن قوت أبا بو دعاء ودعاء إن شاء الله خدي تعالى قبول بك. أما هماولو خوندنا قرآن بقه إيه مريا راستي يعني كسب دينا نابيجي يعني. كاك رستم التحيات في صلاة كيما صلاة يعني انت لاتيني وعربي تتبلي هف كريا وبرشونا بر هف دوز نمازانا مقصدتها بيتشيا إلزامية قراءة التحيات دلميجا صبيه دا ركنة دفيت بكي. دلميجا نيفرو دا دلميجا عسري دا دلميجا مغربي دا دلميجا عشاي دا. تحيات وتالي باعتبار فالميجا دا نيفرو وعسر ومغرب وعشاء دي تحيات دا هنا. تحيات وتالي يعني تحيات دوا ركنك أركان لميجي أجر تنكر لميجا بطالة. لأول يعني تحياتها أول سنتك مؤكدة لجوري جم مذهب مي شافعي أجر تجبيرا كر يعني برزجريك نينا تكاري جبرا وينا بك بسجودا سهوي. محمود علي شيخ أنا عايش في تركيا ولا يوجد هون مدارس شرعية، كيف ندرس شرعية أونلاين ونخضع للامتحانات ونأخذ إجازة؟ كيكي محمود يعني الولاط باكوري كردستاني قالك مدرسة هنا يعني نظام كات الكودري تبي معلومات بيجي يعني كيكي محمود للولاط قالك مدارس هنا. جيب لي ايه دولتي مثلا امام خطيبه او موضوع جديه لباشقه جي مدارس ما وحجري مي كردي الولاط بتهيبه الباكوري كردستاني زنجيله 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 يعني تبكوجان باجري تشي تبدهم حجره ومدرسه ببيني لي يعني برسجريك او بركي موضوعي شهدا وموضوعي اجازه تيدنينن. اگر عمري تم مناسبه واگر يعني شهاداتي بكالوريا جي هابي يعني تكاري تقديم بك الجامعة كجوان جامعات النظامي نئي اونلاين وافنا يا هري باشترا وافنا خيارة جرك يا اول بي. اگر تكاري بي بك مثلا وقت جامعة ازهري هيا وقت جامعة كلية اصول الدين هيا الجامعة ام درماني هيا وقت جامعة اسلامي المدينة منورة هيا وقت جامعة اسلامي للماليزيا هيا. كان جامعات هنا جو يعني بقيمة بنابو دنجن يعني احترامك واهيا اگر تكاربي. واگر مثلا جو او عمري تنا مناسبة ينجي. Îcazê te, şehdê te nînin, ew tu dikarê mesela onlaynî bi kar bênê û onlayn jî rastî yanî ferqa wê heye. Heta niha li gorî ez anim yanî exlebê wana bi peran e. Di Ihya TV de me dest pê kiriye vê mesela onlaynî yanî û belaş e jî, bê pere ye jî lê hê sistemê îmtîhanata rastî me tedbîr nedaniye jê re ji ber ku ev kesê ku me dişopênin, kesê ku me yanî me bi me re didin û distênin zanin ku em niha di heyv û de di heyv û nîva de ne teqrîben me dest pê kiriye. Lê ez karim eger tu mesela şehdê bixwazê halê hazir û cih de tu mubaşere bike bi îhtîbar rastî ême min biminê îtarê tesîsê de ne ez karim îqtîrah bikim Akademiyet Zad. Akademiyet Zad li ser onlaynê ez em dikim bi perayê jî nizanim rusûmatê wêna çiqas in lê yanî mu'teber e yanî îtîbara wê ilmî ha îtîbara wê exlaqî belkî îtîbara şehda wêna di nav meselê wezîfa de di nav meselê camîate de îtîbar nebe îtîrafa wêna nebe ji ber ku ferq heye di navbeyna yanî şehdekî em bêjin îtîbara wê heye îctîmaîyen Ilmiyen û nabeyna ku em bêjin î'tîrafeke wê heye di mesailê resmiyetê de. Fe mesailê resmiyetê de rastî camîatê online Ezher heye şurûtê wê gelekî jî sa'b in. Lê ê ku ne mu'teref in yanî piçkî şehdê wan e bi qîmet in ilmî lê ne mu'teref in wek wezaif zad ez terşîh dikim. Temo Hîşam Şeyx hel yecûz e'tî fitrat Ramadan lî uxtî, ez karim fitra xwe Remezanê bidime xwişka xwe, min cewaba wê da kekê Hîşam, wextê ku xweyê te muhtac bin, ji feqîra bin, ji miskîna bin, feqîr ew e ê ku tiştek cem wî nîne, em bê cem me bi qudûrbekî me digo Rebbî kema xeleqtenî, miskîn ew ê ku yanî wa sadiratî wîna bêhtir in ji warîdatî wîna, yanî ê ku mesarîfî wîna bêhtir e ji meaşî wîna, ew jî îtîbar dibe miskîn. Fe wextê ku xweha te ji wan kesa bê, a dikarê zikata xwe yî fitrê bidê wana. Xerîb Berekat, Şêx hez dikarim zikata xwe bidime kurê xwe, min cewaba wê da kekê Xerîb rastî û ez gelkî ser wê nasekinîm, Min got yanî bav û banî de û kur û bixwar de win nikarin ne sedeqa bidine wan, win nikarin zekatê bidine wan ji ber ku win mecbûrê wan e. Fe tu mecbûrî kurê xwe yî tu, tu çawa te ra bê tê qenciya sedeqata pê bikê yanî. السلام عليكم شيخي يقول بعض العلماء تركيا ابن تيمية مجسم هل هذا صحيح؟ نگو علماء ترکیە vê gotinê dibêjin yanî te dît dersê me eqîdê de me ev mewadî teqrîben me anîne ziman yanî em her çarşem mewadîê eqîdê em bi şirove dikin mezahibê ehl sunne wel cemaa mezahibê wana îro sê medrese hene medresa eş'eriye heye medresa maturîdiye heye mezheba ehlul hedîth heye İbn Teymiye ji medresa ehlul hedîth e Ulemayê Tirkiye yanî ê ku di nav civaka me Kurdistanê de bin exlebê we Eş'erî ne, ê ku di nav civata Tirka de bin exlebê we Henefî ne, Maturîdî ne û bê guman her yek ji wana dev tavêjê êdî yanî niha got herê cem Eş'erî ye û wê ji te re bêjin wek ku niha te nivîsandiye ku Îbnu Teymiye mucessim e û niha herê cem Ehlul Ether jî tê ji we re bi suala Eş'eriya bikê û wê ji te re bêjin Eş'erî jî cemaetê nefyus sifat dikin û cemaetê mubtedi'in û cemaetê hinek îşrakiyatê wa hene. Şexsê min ez îhtirama nerînê her du terefa dikim. Dibê ku ez di her nuqtekê de yekê ji wana îxtiyar dikim li gorî delîl lê ev hiddiyeta ku xelk mezahib tê de ne li seraserê dîroka misilmana hevdu êşandine yanî eger mirov dîrokê bixwênî li Bexda, li Iraqê di zemanekî de ev teyaratê fikrî menî serê hevdu êşandine û giha merhela îxtiyalata de jî yanî di merhela ku ehlul hedîth, ehlul ether, mezhebê Ehmed Îbnu Henbel bi Mu'tezîliya re yanî gelek kes mala ulema jiyana xwe ji dest jî dan ji ber van efkarê xwe yanî fe ev nuqta ne rastî yanî ev tewlo ev hiddiyeta hana Ez ne pêre me ku mirov vî rengî bi kar bênê. Di noqatê tecsîmê de wek ku te anî ziman Îbnu Îbnu Teymîye mucessime di wan noqatê sîfatên Xwedê Teala de ye. Ji bo xatirê ku ez gelkî berfireh jî nebikim, dersê eqîdê de me gelekî şirove kirina, tu dikarî li wêna vegerê û ez hem dikim xeleka ya çû yan jî ya berî wê bû di eynê pirs û bersiva de jî. Me ew sifat me dane şirovekirin û çawa têne te'lîlkirin. Mesela destê Xwedê heye, yedullahî, ayetên Qur'ana pîroz in, yedullahî fewqa eydîhim fe inneke bi e'yunina fe eynema tewellew fe themme wechullah. Ha ev sifatê hane cihê ku ê ku îthbat dikin dibê hûn mucessim in û ê ku nefî dikin gotineke dijwar tê gotin. أيوب محمد السلام عليكم شيخ هل يجوز الترحم على الميت الغير مسلم؟ Mirov dikare ji mirovekî ne musulman re bêjê rehma Xwedê li te bê yan jî rehmetê jê re bixwaze. Ferqek ya tê ji bo xatirê hûn elfazê xwe bidine diyarkirin. Ferqek heye di nabeyna rehmetê de û di nabeyna mexfîretê de. Û em gelek cara jî em vêna bi kar tên wextê ku em diçine ser teziyekê yan jî ser mirîkî em dê Xwedê Teala rehma xwe lê bike, Xwedê Teala wî efû û mexfîret bike. Ferqekî gelekî cuda heye di nabeyna rehmetê de û di nabeyna mexfîretê de. Mexfîret şurûtê wê hene. Mexfîret esasê wê hene, bingehê wê hene ku di Qur'ana pîroz de, di hedîsên pêxember de eleyhî selatû weselam dane diyarkirin. Wek nimûne ez yekê meselen wek niha ala sebîlil mîthal bêjim, wek nimûne bêjim, ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Înnallaha la yagfiru en yuşrake bihi we yagfiru ma dûne zalik. Lê mewdû'ê rehmetê, mewdû'ê rehmetê mewdû'ekî cuda ye û rehmeta Xwedê Teala wesi'et kulle şey. Ayeta Qur'anê ye, Rehmetî we rehmetî wesi'et kulle şey. Ew rehmeta Xwedê Teala bo ê musulman e, têra ê musulman kiriye, têra ê nemusulman kiriye, têra ê êzîdî kiriye, ê xiristiyan kiriye, têra însa kiriye, têra cina kiriye, têra heywana kiriye, têra nebata kiriye, têra cemadata kiriye. Ferqek gelek mezin heye di nabeyna rehmê û di nabeyna mefhûmê mexfiretê de. Mexfiret şurûtê wê xwe hene. سيدة ما حكم خلاف للنساء بارك الله فيك سيدة علي رندي ما حكم خلاف خ ال ا اف خلاف للنساء اقسم بالله الناس ناكم والله نزانم غريب بركات زكارم زكاتي بدمه كوريخم جوابات دات تنكاري بديه. السلام عليكم ورحمة الله شيخنا الفاضل فرحان عثمان. شيخنا الفاضل أنا عم أشتغل شغل أبيض يعني بدفع كل ضرائب ما تأذى. إذا جاني شغل بعد دوامي اشتغلت هل حرام ولا حلال بدون علم الحكومة؟ أنا ساكن في ألمانيا. يعني شغلي رش قصداته يعني كرت كرمانجيش بو خاطري جو أم في مسألة هنا يعني أم بدنا خويا كرن تبلو قوم بده درباجي دايا خويا كرن وأف مسألة هنا ما قالك يجي شروفة كريا وما واضح كريا خلافك فقهاء هيا خلافك علماء هيا مذهب شافعي اعتبار دكي جو أف كاري جو تدستيني برش كاركي حرامة چما جي حرامة؟ دبيجبر جو تمروفك مسلماني مروف مسلمان جي المؤمنون آيات قرآن بيروز المؤمنون عند شروطهم أوفوا بالعقود. اف مروف مسلمان گرک وان سوز گودانا وان پیمان گودانا گرک لوانا مقاتبه گرک حرمتا وی بگره گرک ریزه جیره بگره. دبیجه تجی وقتی گوت درباسی وان ولاطا بوا چه بإقامة وكلاجة چه پشتره گوت جنسية ستاندية تسوز دايا گوت احترام قانوني بكي. و اگر تبيجي جي والله مسر تشتكي يقولوا نوقع عندي قاعدة كفقهية هي دبيجي المعروف عرفا كالمشروط شرطا. يعني أو تشتي جو ناسكريا نحو جيبي جوتن وهما وك جوهاتية شرط كرن. فالجوري مذهب شافعي أو كاري تي رش كاركي حرامة جبر جو نابي وينا حيلية نابي وينا خداعة مروف مسلمان جرك الجوري سوزو بيمان خوبي وبيخمبري ما عليه الصلاة والسلام جي جوتيا من غشنا فليس منا. أب مذهبي أولى مذهبي ددوا مذهبي حنفية جو قاعدك جموينا هيا دبيجي أف جوتنا هانا لولاط مسلمانة. Lê eger tu ji welatê misilmana derketî tu çûyî welatekî dî dibê ez wê îznê didime te. Ev her du re'yê hene hene. Hedole muşrikîn kîne hedol muşrikîn ez nizanim yanî win belkî win bersiva hevdû didin ne sual ji min re muweceh bê. شيرزاد أحمد السلام عليكم شيخ ماذا أفعل إذا استهزئ في أحاديث النبي يعني ئەگەر ت مرۆڤەکی زانەی ت مرۆڤەکی ژێ فێم دکێ دبێ گۆ یانی تف یانی ئیستوعابا نوقتێ بکێ کا گەلۆ ئەڤ کەسێ گۆ ئیستهزائێ دکێ یانی ئیستهزائێ bi پێخەمبەر عەلەیهی سەڵات وەسەلام دکێ یان ئیستهزائێ bi لەفزەکی دکێ دبێ گۆ ئەو لەفز ئەساسەن مەوضوع بێ سەر پێخەمبەر عەلەیهی سەڵات وەسەلام فدبێ مرۆڤ شیاری ڤا نوقتا بێ یانی دبێ گۆ مەسەلەن ئینسانەک نها وەرێ ئیستهزائێ bi gotinekê bikê û ew gotin yanî ne gotina pêxember e yanî esasen bi derewa ser pêxember eleyhi selatu weselam jî hatiye kirin. Fe di vir de divê mirov şiyar bê ev yek. Nuqta di du e eger tu karibê yanî tu teamulekî bi nesîhetekê bil hikme wel mewîze el hesene tu şîretê li vî însanê hana bikê tu bi jê re bidê xuyakirin fe ev naşte tê xwestin rastî. Û eger tu bi meyze dikê yanî gotina te ne mesmû e yan gotina te wê eksê wê ê yan wê re fi'leke nebaştir wê ê, ji te tê xwestin got wê gotinê nebêjê û tu ji civatê rabê heta yexûdû fî hedîthin xeyrê. Bi îtîbar yanî ya ewil got ji te tê xwestin nesîhet got men ra'a minkum munkeran felyughayyirhu biyedih. Û eger destê te nehat febilîsanîhî, bi zimanê te jî eger nehat febiqelbîke wedalîke ad'aful îman û wextê ku giha merhela dil, ji te tê xwestin ku tu li wê civata ku istihza bi Xwedê û pêxember tê kirin, tu ji wê civatê re bî heta yehûdû fî hedîthin xeyrih, yanî heta ku vegerina mewdû'ek û babeteke dî. Yanî ev yanî tertîbatê ku di Qur'ana pîroz de bi vî rengî yan jî ehadîthên pêxember em wilo fêr kirine. ما هو حكم الذي اعتنق الديانة المسيحية؟ ما هو حكم وەک مسلمان سؤالات ئەژمرەیە و ئەز مرۆڤەکی ئۆلدارم فەئەڤنا خرج عن الإسلام يعني الذي اعتنق المسيحية ئەڤنا خرج عن الإسلام ji ber ku wextê ku اعتنق المسيحية يعني اعتنق فكرة إنه قورئانا pîroz ne kelamê Xwedê ye Ino Muhammed aleyhi salatu weselam ne pêxemberê Xwedê ye, muqabilê wê jî we'teneqe ku Hezretê Îsa Xweda ye yan jî kurê Xweda ye. Hewce dike ku ji te re bêjim xerace ani'd-dîn il-îslamî, xerace ani'l-mille, tiştekî wî bi misilmantiyê re nema. Hewce nake zan dikim ji te re bêjim, ji ber ku her kes vê nuqta hana fêm dike. Yanî ne cihê exd û reddê ye. Ji ber ku di fikre, di qenaetê ji hevdu cuda ne. Diyaneta Mesîhî î'tîraf nake ku Qur'ana Pîroz kîtab û kelamê Xwedê ye, î'tîraf nake ku pêxemberê me Muhammed eleyhî selatû weselam pêxemberê Xwedê ye yan xatimê pêxembera ye, pêxemberê ku piştî Hezretê Îsa hatiye. Muqabilê wê de jî mesela ku di behweriya me de ku ew îşraka Xwedê Teala heye ku gelo ka Hezretê Îsa kurê Xwedê ye yan Xweda ye, Thalîthû thalathe ev qa mefekre û mebadiha mewcûd in. Fe mirovekî ku musulman bê terka îslamê bikê herî î'tînaqa vê fikraha bikê şekî tebîî ye û bi kul rehabet sedr dikare jê re bêjê bêyî got bikevê herecê de û bêyî got bikevê mesela ka gelo wê aciz bê jî yan aciz nabê na na tu bi kul rehabet sedr jê re bêje tu nemayî musulman te terka dînê îslamê kir tişkî te û musulmantiyê bi hev re nema. Û eger bêjê na tiştekî min bi îslamê re heye jê re bêje çawa? Yanî çawa tişkî te bi îslamê re heye? Mesîhiyet îtîrafê bi Quranê nake û tu dibêjê tişkî min bi îslamê re heye. Çawa çêdibe yanî? Mesîhiyet îtîrafê bi Hezretê Muhammed eleyhî selatu weselam nake û tu dibêjî ez tiştekî min bi îslamê re heye. Fe rastî ez wêna fêm nakim û evna jî di urfê mustelahatê me yê dînî de ê di zimanê erebî de gotina kufrê tê îstimal kirin. Yanî dibêje kefere. Kefere yanî nema îmanê tênê. Mustelaha kufrê îstixdamekî wê yî muteexir heye bi mena ku rabê hicûmî xelkê bikin, bi mena ku xelkê bi zorê tehdekê lê bikin ew mefhûmekî dî ye. Ez behsa mustelehê kufrê bi îstixdama wê tebîî dikim, ewa bi mena kefere yanî bi mena nema îmanê tênê. Fe mirovekî ku bi terka îslamê bikê yan jî herê eqîda mesîhiyetê yanî kefere bil îslam. Kefere bil îslam tiştekî misilmantiyê re nemaye. Selamu aleykum şêx hel yecûzul wudû'u bil hemam? Erê wela dibê û dirist e dikarê li hemamê destmêj bigirê û ti pirsgirêk nîne û azan dikim em hemil hemama jî destmêj dibigirin yani di ver kedî nîne yanî. السلام عليكم أنا نذرت بمبلغ من المال صدقة عن ابني للفقراء وبعدها نعطي هذا المبلغ لشخص من العائلة هل يجوز أم لا؟ ئەگەر ئەو شخص من العائلە نە باڤێ تە بێ û bi banî de، ne kurê te û bi xwar de û ji wan kesên go feqîr bê, ji wan kesên go muhtac bê, a dirist e ti pirsgirêk nîne. Ema wela ne feqîr e, ne muhtac e û tu rabê bidiyê de, ji ev na ne dirist e, te nizirê xwe te bi pêk neanî. ماذا تقول في ماذا تقول في عائشة بنت أبي بكر الصديق؟ Diya me ye û diya her mirovekî mu'min e. عائشة بنت أبي بكر الصديق أم المؤمنين رضي الله تعالى عنها حبيبة بيخمبر عليه الصلاة والسلام. وقت جو عمرو بن العاص حديثك صحيحة عمرو بن العاص معركة فقرايا هاتي جنب بيخمبر عليه الصلاة والسلام جرى قلت يا رسول الله من أحب الناس إليك؟ كي بهتر كس البرد ليتا شيرينا. فبيخمبر عليه الصلاة والسلام قلت يا عائشة. فعمرو بن العاص قلت يا ليست ليس من النساء أسألك. أذنجنا سؤال دكم أجزلاما سؤال دكم. فبيخمبر عليه الصلاة والسلام قلت يا أبوها يعني بابي عائشة. ف يعني حبيبتها بيخمبر عليه الصلاة والسلام. فضل ديا مع عائشة جيل سر حمج ناجي وقو بيخمبر عليه الصلاة والسلام قلت فضل عائشة على النساء كفضل الثريد على سائر الطعام. چاوا گو ثريد لني قيمة لسر حمو خوارنا ولوجي قيمات وفضل ديا مع عائشة لسر حمو جنايا. بيخمبر عليه الصلاة والسلام حديثك خد دي ديار كرن قو مع عائشة يا وحيدة يا قو حضرة جبرائيل يعني سلام لكريت حديثها صحيح ده يا عائشة هذا جبريل يقرئك السلام. ينجد حديثك جديدة وقت گوجینه پیغمبر علیه الصلاة والسلام هاتنه جنب پیغمبر و میذکرنه گو پیغمبر گل کی تعبیر دکی گل کی دی خو یا کرن حذکرنا خوا جدیه مع عائشة پیغمبر عليه الصلاة والسلام يعني گوتنه کوي گل کی مشهور هيد بيجي لا تؤذوني في عائشة فإن الوحي لم يأتيني وأنا في ثوب امرأة إلا عائشة. دبيت يعني من ايشين عائشة ده؟ وحي حضرت جبرائيل سرمدانكت يو أزد لفينا هناك جوادما إلا عائشة. فعائشة بيركا بيخمبر عليه الصلاة والسلام كتشا خليفة بيخمبر أبو بكر صديق عائشة ديا مسلمانة يا ديا ميا عائشة ياغو خد تعالى براءتها وكريا دي قرآن بيروز دا عائشة ياغو خزمتها وي علمي يعني اعتبار دبي جمزن كبار فقهاء الصحابة. رضي الله تعالى عنها وعن أبيها. شيخ العزيز يا ريت حضرتك تعطيني اسم لبنت لمولود جديد وبارك الله فيك شيخ العزيز. والله انها فيكي لي كدبي قلت شتك براية كي نبي لتديت برتوكا كما هي جارد حجرات هاتا خوندن نبي گلستان بو. بركي نافكي خوش بي يعني. ليه تديت نهاولو استعجال مروف نكارب في بيرنجي بدي خويا كرن. باران تربسبية ما حكم الوشم على الجسم في الإسلام؟ وشم درنجي خوهانا اگر مقصدها بي أو تاتوا نورمال أو صبغ يان طبع درستات طبيعية نورمالة تشتك بي بنينا. و مقصود بيجي أو تاتو يعني أو وشما جو بدرزيه خوين دكافي بين لاش ده أو نا ندرسته بيخمبر عليه الصلاه والسلام حديث أخوي مبارك ده لعنت جيل وي كسي انيه أو كسي جو وي تشتي بكارتيني. آمد يوسف السلام عليكم يا شيخنا أنا نذرت الصوم 3 أيام متى يجوز الصوم؟ من سيرو جيرو جي نذر كرنا جوز روجي بقرم كنجز دكارم روجي بقرم صبت كاري روجي بقري. Hasan dikim min Êvar baş şêxî îze ummî we ebî eger dê û bavê min ketine qirka hev de bi re'ya te yanî ez wa jevdû cê bikim yan ez terka wa bikim yihillu meşakilhum lihalhum eyyuhuma ehsen. Wela ew ne tu teqdîr dike yanî te dît ev na her însanek ji me wed'ê mala wî na cuda ye ji maleke dî yanî tu tu te gelek teqdîr bike ka gelo ku wextê ku tu bikevê nav ciya wa de û tu dê û bavê xwe wana ji hevdû dûr bikê te dît bav û dên hene wextê ku zarokê wa dikevine mewdû de yanî fiyûzê wana yan jî iyaratê wana dereca herareta wana gelkî bilind dibe eger dê û bavê te ji wan qisman e here odeke dî û eleqê te ji wan hene û bira ew xwe safî bikin û eger na ji wan kesên ku wê yanî wê li te meyze bikin wê fêm bikin ku xelatîk çê dibe gerek ev îş nedarî we bê na wela wî çaxî gerek tu karibê yanî wan navcî bikê û nehêlê mesele giran bibe înşallah Xwedê Teala ku yanî tewfîqa we hemika bidê Xwedê Teala jiyanekî xweş we bidê hemika înşallah Xwedê Teala ku yanî zarokê we ji we re bistrênê tewfîqa we bidê û hifza we bike ji hemî nexweşî û hemî musîbet û hemî bela înşallah. Ez em dikim ez gihame yanî bersivê we yanî sualê we hemî jî min bersiv dan. Ez dibêjim tiştek nema yanî tî çendek sual hê birê denek vê cele em nikarin li benda rê bimênin yanî gelekî. Şakir Tehiyatî Şeyx el Ezîz eger daketê Swêdê Xwedê ji te razî be înşallah ji xwe min cîranê we ne yanî înşallah Xwedê Teala tewfîqa we bidê û mal ava bê înşallah. Ma hukmu رجل حلاق للنساء بارك الله فيك سيدة جم جمهور فقهاء حرامك كيمن قسمك فقهاء هيا وقلك يهندكن اعتبار dikin ku pora pîrekê ne ji ewretê ye û gelekî gelekî jî hindik in. Yanî ji bo xatirê ku vê ji di vir de bidime xuyakirin 99.99 wek întixabatê Sûrî yanî dibêjin herama û çênabê. معشوق قنجار السلام عليكم ورحمة الله مساء الخير يا شيخ هل يجوز الصلاة على أرض مغتصبة من أهلها من أهلها يعني من أهلها لميش ده عردك مغتصب ده قصد جمع أرض مغتصب جو عرض هنا كابي مروف دست خداني بسر و كربي جامي يعني هر مروف تدل ميش بكي فرق هيا ككي معشوق يعني دنا بين دو نقطة دش بو خاطري جو جفدو صافي بي مروف گنهكار جو عرض الميش دكي lê di eynê weqt de eger hat û mirov ew gunehkir û çûr li wir li mêj kir li mêja nîro ew li mêja nîro ser min saqit bû yan saqit nebû ne li mêja nîro ser te saqit bû yanî yanî da ser te çû ema tu gunehkarî gotibûyî alîkar go bi wê erdê mexsûb re. Ruba Elî Şêx bîsîr salat el fecr sala bi duhr Na wela xwişka min çê nabe yanî ev na mirovekî mutesahil e û mirovekî guh nade li mêja xwe. Alfa Adnan Selamu aleykum hel zer'u tiflil inbûb heram eger ji em bêjin ji tovê mêr bê û ji hêka jinê bê ya wela istixdama elfazê kurmancî carna li min negirin yanî ez tercemane tercemîke wilo mubaşir dikim yanî bi erebî jê re digotin nutef yanî eger nutfê her du jin û mêra bin terceme bikim bi kurmanciya xwe yanî eger tovê zilam bi xwe bê û ji hêka jinê bi xwe bê yanî terefekî siya xerîb nav wa de nîne dirist e û ti pirsgirêk nîne û Xwedê Teala dilê wana rehet bike û çavê wana ronî bike înşallah Xwedê Teala ya dilê wa bidê wa înşallah. Ez dikim mizgeha me متى تفتح بث مباشر مرة ثانية علي علي رندي أم هر روجا سبتي هر روجا سبتي ساعت حفت ساعتك ما هي أم برسبا برسو برسبا ددن جبيلي وينا روجا چهارشنبه بيجي ديسا ساعت حفت أم عقيدة إيماني يا سيداي أحمد خاني أم شروع دكن دعيني وقت دروجا چهارشنبه بيشتي جو خلاص دكم ساعت حفت حتى ساعت هشت بيشتي مرة سيداي ملا مصطفى هي أحاديث أربعين النووية يا إمام النووي شروع دكم روجا سيشنبه و إيني روجا شنبه وسبت عفوا إيني سيداي ملا حنفي يعني هم أصول الفقه شروفادكي وهم ديوان مولانا جامي لجة الأسرار شرح دكي. Roja em bêjin pêşembê û roja yekşembê Seydayê Mela Şafiî di dersî wî jî hene, yek jê di nehw û serfa erebî de ye û yek jê di fiqhê Îmamê Şafiî de ye ku xayet metna xayet ixtisar yan jî tê naskirin bi metn Ebî Şuca de ye. Roja duşembê jî Seydayê Mela Ebdula li Bilêfê di dersa Qur'ana pîroz didê. Piştî wî re jî Seydayê Mela Reşad ji Hamburgê Resailê Nûr ê Şêx û Seydayê Bedî'uzzeman Seîdê Newrisî didê û ders nedî jî înşallah bi rê de hene ku Xwedê Teala alîkar bike înşallah di Ihya TV de ew xizmet ji miletê me re wê bê kirin înşallah. Mala we hemike ava saeta we teva xweş Xwedê Teala ji we razî be înşallah. Em gihane dawiya yanî weşana xwe ya îro. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku hûn tev parastî bin. Xwedê Teala hifza we bike we biparêzê ji hemû musîbet û nexweşî û û belaa înşallah. Xwedê Teala zarokê we ji we re qenc bike li gorî dilê we bike înşallah û bi hêviya ku em rojekê vegerine welatê xwe bi rengekî azad Heta rojeke dî bimêne di amanetê Xwedê de. Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh.